Yo, Alex Sebastián Naranjo Aldaz, te tomo a ti, Benita López Molina, como mi esposa y te prometo ser tu escudo y protegerte todo, de todos los males, estar a tu lado, apoyarte en la salud, en la enfermedad, durante los tiempos difíciles y comenzar este viaje juntos, que es eterno, con la mejor actitud del mundo. Después de todo, esto será un viaje muy largo que viviremos juntos. Será la más grande aventura de nuestras vidas y pienso pasar a tu lado hasta dar el último suspiro y nuestras llamas se apaguen. Como símbolo de nuestra promesa, ante a todos de aquí presentes, te ofrezco este anillo como símbolo de nuestra unión de matrimonio. Yo, Benita López, te tomo a ti como mi esposa. Y como ya hemos vivido juntos, creo que me conoces lo suficiente para saber mis altas y mis bajas. Y pues, lo que te digo sale de mi corazón. No hubo palabras, no me van a pasar las palabras, más que los hechos para demostrarte cuánto te quiero. Recuerdo las veces, recuerdo los primeros días en que nos vimos en el trabajo, recuerdo tus miradas en apuros, aquellas coquetas, aquellas que me enamoraron. Pero sobre todo recuerdo que eres la estrella que me ha mostrado el universo. Por lo tanto, prometo amarte y protegerte con todo de mi ser. Prometo acompañarte en este viaje, que si hay una vida más adelante, después de esta, espero ser contigo. Prometo ser tu muro. Prometo consolarte cuando llores, cuando estés triste, cuando necesites de mí, cuando no lo hagas. Prometo estar ahí contigo. Y espero que me dejes estarlo hasta el día que deje de respirar. El tiempo te susurrará mi vida y mi vida en el mar. Benita y Alex, ya que ustedes dos han decidido unir sus vidas en santo matrimonio y se han prometido amor mutuo, hoy quisiera pedirles que recuerden siempre de cuidar del uno al otro, como personas especiales que son, y siempre respetando las ideas, sugerencias y pensamientos del uno al otro, y poder perdonar no guardando enojo. Desde hoy en adelante, que ustedes respeten su hogar, su refugio, encontrando consuelo y fortaleza, y sobre todo el respeto y el amor. Todo esto los llevará al éxito del matrimonio. Que la felicidad de este día los acompañe siempre. A partir de este momento maravilloso, serán dos almas unidas por una ilusión. A partir de esta fecha, llena de magia y candor, mirarán siempre en una misma dirección. Y por el poder que me confiere la Iglesia y el Estado de Nueva York, frente a sus testigos, es mi gran placer pronunciarlos marido y mujer. Se pueden besar. ¡Wow!